Je vais vous lire un extrait de Demain j'aurai 20 ans, écrit par Alain Mabankou. Je ne fais que penser au pauvre Longombé, qu'on a enterré il y a quelques semaines. Je le revois, au fond de l'atelier de Monsieur Mutombo. Ses gestes sont maintenant flous car il n'est plus de ce monde. Alors, j'imagine pour lui une longue route, avec de l'herbe de part et d'autre. C'est la route qu'on prend pour venir au monde, et c'est aussi celle qu'on reprend le jour de la mort. Quand on vient de naître, et qu'on croise une personne qui la prend dans le sens contraire, ça veut dire qu'elle est déjà morte, et que c'est son fantôme qui retourne dans le quartier pour d'abord assister à son enterrement, puis ramasser ses affaires avant de disparaître définitivement de cette terre. Moi, je cherche une autre route, ma route du bonheur. Celle que je prendrai pieds nus, en plein soleil, même si le goudron me brûle. J'arriverai loin, très loin, là où toutes les routes du monde se croisent. Là où on retrouve les gens qui nous ont quittés et qui n'ont plus le même visage comme lorsqu'on les avait connus sur Terre. Cette route-là, je dois bien la garder dans ma tête. Je ne veux pas qu'elle n'existe plus quand je serai grand, sinon je vais me perdre au milieu des gens méchants qui n'aiment pas et qui cherchent à me faire du mal. Sur cette route, je marcherai alors comme les crabes qui se baladent sur le sable de notre côte sauvage. On croit qu'ils vont aller à gauche, ils font demi-tour. Ils s'arrêtent sans savoir pourquoi. Ils tournent en rond et ils repartent en vitesse vers la droite avant de revenir à gauche. Mais ce que j'aime chez les crabes, c'est qu'ils savent toujours où ils vont aller. Et ils finissent par arriver tôt ou tard, alors qu'ils ont plusieurs pattes qui ne sont jamais d'accord entre elles et qui n'arrêtent pas de se chamailler en cours de route. Quand je prendrai cette route du bonheur, je saurai que j'ai enfin grandi, que j'ai maintenant 20 ans. Je serai peut-être entourée de sœurs et de frères. Je regarderai pendant un moment maman Pauline qui sourit, alors que papa Roger écoute la voix de l'Amérique, ou le chanteur à moustache qui pleure son copain le chêne, son alter ego qui n'aurait jamais dû quitter des yeux.